Lɛeslama-nwen ar tmaziɣt. Amin. Amek a xalti? Xalti Malika, lɛeslama-nwen ar tmaziɣt, amin. Maziɣt Musawi. Atan, xalti Malika teṭṭef-itt teḍsa. Tessineḍ ara ɛnar wuɣur lɛeslama? Xalti Malika, acu kem-yuɣen akka? Sagi d teɛya. Mazal tuki. Mazal tuki, mazal attan deg tirga. Xalti Malika, acu mazal-ikem di tirga? Ẓriɣ, tbaneḍ yebzeg wudem-im. Xersum ma turga tirga lɛali, xalti Faḍma. Nina, Nima, azul, azul fell-am. Ad tili yid-neɣ ass-agi xalti Faḍma Sɛidi, xalti Lwiza Tacemmut, neɣ amek, xalti Lwiza akka Tacemmut. Ad tili yid-neɣ xalti Malika, attan a Karima di lxaṭer-im, xalti Malika, ini-as di Karima, tirga lɛali. Azul fell-am, tirga lɛali. Ṣaḥa lɛid-im. Ṣaḥit, ṣaḥa lɛid-nsen irkul. Ad saleɣ ɣef Mbarka, Mbarka At Bukerru. S-tini xalti Malika, ini-as tirga lɛali i Mbarka At Bukerru. Attan di Fransa. Tirga lɛali, a Mbarka, tirga lɛali. Ruḥ. Mbarka At Bukerru. Uɣen-tt At Buttmar, neɣ At Buttmar uɣen, Mbarka At Bukerru. Atan ihi nessawaḍ-am sslam syagi, nessawaḍ sslam daɣen-nni. Sslam i Malika, i Malika nni ɣ-d-isawlen akken. Malika n Sidi Ɛli. Aṭas, aṭas. Malika n Sidi Ɛli. Malika n Sidi Ɛli, nessal fell-as aṭas, aṭas. Ɣef Mbarka-yagi, nefka-yakent nṣaḥa lɛid. Akked Mbarka-yagi. Nessal fell-akent aṭas, aṭas. Tiɣrifin akk anda ma llan, nessal fell-asen. Nessal fell-akent. Ṣaḥit, atan ihi ula d nekk s yisem-iw, Lḥaǧ Ɛmer am teqqar. Lḥaǧ Ɛmer. Mbarka. Akka. Am teqqar ṣaḥit a yelli a Karima. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ɛli Ben, ṣaḥa ɛidek, ḥalat yum. Ṣaḥa ɛidkum, Neǧma Ɛesker, azul fell-akent tilawin lɛali, tucbiḥin tiwaqurin. Azul a Neǧma, ṣaḥit a Neǧma. Karima, sa belle-fille, am teqqar d tislit-is. Nokia, si, azul fell-awen, fell-akent a tiḥurriyin, ɛeslama. Samiḥa Drisi, azul a Samiḥa. Azul fell-awen. Ɛli Ben, Anisa, أنا عربية. Ok, Ɛli Ben, maɛlic. Tefhem cwiya qbayliya wala ma tefhemc? Merci à vous, à vous tous, on t'adore, ad kent-teqqar ḥemmleɣ-kent akk Karima Butmar. Nḥemmel-ikem akk a Karima, ula d nekkni nessaram-am tirga lɛali. Nessaram ma yekkes lehlak ad d-teffɣeḍ ad d-taseḍ. Ad d-tas, nekk qrib ad d-aseɣ, ncallah, qrib ad d-tas. Ncallah ad kem-nẓer, ad kem-nissin. Ncallah. Farida n Ayt Ceɛlal, azul fell-akent merra. Azul fell-am ula d kemm. Mi ara tkumaṣimt. Ṣaḥit a Farida n Ayt Ceɛlal, ɛeslama, ssarameɣ teḥliḍ. عيدكم مبارك خالتي. Ṣaḥit Ɛli Ben, بارك الله فيك. Anwa nniḍen inna d ayen ɣriɣ? Ṣaliḥa Afalay, azul fell-akent mesdames. Ṣaḥit a Ṣaliḥa, ɛeslama-m. Nokia si, ɣriɣ-t-id dayen. Nti tani hna, mreḥba. Ṣaḥit a Ɛli, Ctula Merzuq, a ǧmaɛa, cwiya les j'aime. Wellah ar akken a Ctula, in-asen. Aha, wziɣ cwiya les j'aime. Xeldun At Unaṣli, slam n Rebbi d nnbi fell-akent a tiyemmatin-nneɣ n lḥerma. Seg At Wasif, wagi n Tizi Wezzu, Xeldun-agi. Azul akk i At Wasif. Ak qqaren ṣaḥa lɛid-nwen dinna. Ṣaḥit, atan ihi, di lxaṭer-ik, a Xeldun At Unaṣli. Ṣaliḥa Afalay, telha lqaɛda. Ṣaḥit a Ṣaliḥa. Malika n Xali Sliman, azul fell-akent a tiwaqurin lɛali. Malika Budha. Ṣaḥa lɛid-im, ad kent-ihenni Rebbi merra. Akka. Ṣaḥit. Ɛli Ben yeqqar: أنا عربي ونحب الأمازيغ، ربي يجعلني معاكم. إن شاء الله a Ɛli, مرحبا بك خويا، مرحبا بك. Samiḥa Drisi, atan tceggɛ-d les j'aime. Linda Ifṣaḥ, azul a tucbiḥin. Linda si Lpari. Ɛeslama-m a Linda si Lpari, azul syagi seg Iwaquren ɣer Lpari m leqwas. D aɣrib i yemma-s. Akka, d tidet. Bon, Ɛli Ben, Nokia, أين أنت؟ أين أنت يا نوكيا؟ Karima Butmar, même Mbarka At Bukerru, ad kent-teqqar ṣaḥa lɛid-nkent. Waḥ, ḥemmleɣ-kent mliḥ, mliḥ, tekksemt-iyi lxiq, merci beaucoup, di lɣerba i tettili. Ad kent-teqqar tekksemt-iyi lxiq. Sal fell-am ula d kemm. Ɛeslama-m a Mbarka At Bukerru, atan ad d-nettal fell-am aṭas, aṭas. Nokia, slam. Akka. Ncallah, am ass-agi. Akken a Merzuq Ctula, ḥerṣ-iten ciṭuḥ, Lwiza n Ayt Ceɛlal, ɛeslama-nkent a timɣarin n lbaraka. Ṣaḥit a Lwiza. Donc, akka, uqbel ad d-nawi awal ɣef tmacahut, nniɣ-awen tamacahut n tfunast igujilen. Xalti Lwiza, ttwaliɣ ticraḍ akka deg umgerḍ-im, ma yella wamek ad d-temmeslayeḍ akka ɣef ticraḍ-agi? Ticraḍ-agi, zik, akken, asmi ara yesɛu lɛebd lfeqɛa, ad s-wten ticraḍ. Ad tt-id-issinen s taẓult. Yettma d taɣbelt, a xalti Lwiza? D taɣbelt, d taɣbelt i yi-d-yeffɣen. Asmi mecṭuḥeɣ ur cfiɣ ara. Teqqar-iyi-d yemma, ad tt-id-issinen s taẓult, xdem-as iman tamaziɣt. Nekk mecṭuḥeɣ ur ssineɣ ara. Ṭṭfent-iyi armi wtent ticraḍ-agi, akken kkreɣ ssardeɣ-tt. Ssardeɣ-tt, teqqim kan akka cwiṭ. Yettma tebɣiḍ ad d-tiniḍ mi m-xedment tinna, ssignit, a xalti Faḍma? Amek ara bdun ticraḍ, xwali d icellaḍen, xwali-s n jeddi, nitni ɣ-d-yessefruxen, kkaten akka ticraḍ-agi, icellaḍen, si sya alma d da, kkaten akk izan wala, ttmakiyin iman-nsen. Ad d-issinin s taẓult, akken bɣan, ma bɣan d tamaziɣt, ma bɣan d tisulal, ma bɣan, ad d-issinin, ad ssegnen lɛebd-nni s tsegnit. Tsegnit ad kkaten ad tebɛen deg ubrid-nni n taẓult akka, ad t-neqben akka, ad ttalin idammen, ad ttalin idammen, ad tɣem taẓult, ad tekcem deg idammen-nni, ad tɣem, ad tɣem, ad tɣem, yettaqraḥ cwiṭ imiren. Asmi ara yekker walbeɛḍ, ad yeḥbes alma yekkaw lǧerḥ-nni, yettusemma yekcem taẓult-nni deg idammen. Teɣma, ad d-teffeɣ teɣma. Attan tura ad takken teɣma, liṭer akkagi, ad tt-id-issinin akka tlawin, ad s-xedment tamaziɣt neɣ tasalit neɣ akken tebɣiḍ. Après ad ddment tisegnit, s tsegnit, ad xedment akka deg ubrid-nni iɛelmen akken, ad yejreḥ kulci akken yeqreḥ, meɛna ṣebbren. Ini tuɣal, ini tuɣal teɣbelt mi ara tili, tcufu wara. Zik ulac ṭṭebba. Ulac ṭṭebba zik. Tura ini ttruḥun ɣer ṭṭebba. Tuɣal ar daxel, a xalti Lwiza? Tuɣal ulac-itt. Ulac-itt, ad tekkes akk. Ad tekkes akk. Aṭas i ixeddmen akka. Yettsemma idammen-nni n diri i d-yeffɣen. I d-yeffɣen. Tfehmeḍ? Yettsemma arcam-nni, neqqar-as ad tt-rcmen. Ad tt-rcmen s tissegnit, yettsemma idammen-nni n diri i d-yeffɣen, i d-yulin. Asmi ad kksen idammen-nni, am akken lḥaǧa-nni ad tuɣal ad tnes. Asmi ara tt-neqqar akka s tissegnit, yettali-d akk lɣecc-nni. Ṭṭbib n Ipul. Ṭṭbib n Ipul yesɛedday axaṭer-nni, mkul ad nesɛeddi radyu Ipul, yesɛedday-aɣ akka. Yenna-d tejjax tuɣal annect-a. Teqqim akken. Teqqim akken. Yenna-d ur tettam ara yakk. Awah, i d-yenna. Safi telha ihi d ṣṣeḥ. Wiyaḍ xedmen di ccbaḥa. Llan kra ccbaḥa. Wiyaḍ xedmen di ccbaḥa deg ifassen, xedmen da, xedmen dagi ccbaḥa. Yiwwas ad nehḍer ɣef ticraḍ-agi, xedmen Imaziɣen seg zik, xedmen akkagi, awcem-agi neɣ ticraḍ. Icellaḍen, tamdint Icellaḍen, lwilaya Icellaḍen, ticraḍ n ccbaḥa. D ccbaḥa. Wa yesɛa, wa yesɛa taɣbelt, wa yesɛa. Am ula d irgazen, irgazen. Tagi d taɣbelt xedmen. Nniɣ-am tura yesɛedday-d ṛṛadyu, yesɛedday ṛṛadyu, yenna-d tuɣal d tamciṭuḥant, yenna-d tekkaw teqqim d tamecṭuḥt daya. Yenna-d ur tettsami wara yakk. Yella simple, yella simple. Win yebɣan ur yesɛu ara lɛlima, ad tt-ixdem d tamellalt. Ad tt-ixdem d tamellalt. Ur tcellil ara taẓult. Ad kkaten kan tissegnit-nni, ur tɣemmi ara. Ad tekkes lḥaǧa-nni. Axaṭer d iderman. Nesɛa-tt deg iderman-nneɣ, llan igad ur nekkat ara ticraḍ, ur rebḥen ara lbɛid ccer fell-as. Ad s-teẓluḍ. Yella wedrum yekkaten ticraḍ, yella wedrum ur nekkat ara ticraḍ. Ad s-teẓluḍ. Voilà. Ma igad yebɣan ad tɣem, igad yebɣan ad tɣem, ad s-xedmen taẓult. Taẓult. Waya d tamellalt d lbared, neqqar-as tebdu d lbared. D tamellalt, ur tcellel ara cra iɣemmen. Ṣaḥit a xalti Faḍma, ad d-ɣreɣ ciṭuḥ iwenniten di leɛḍil ad nebdu. Akken, Ctula Merzuq ad ttekleɣ fell-ak, Zahret Sawsen, azul fell-awen, ansuf yes-wen, ɛeslama Zahret Sawsen, ssarameɣ weltma-m labas i tella. Neǧma Ɛesker, cedhaɣ xalti Faḍma, taǧaret-nneɣ n zik, xalti Malika tesmektay-d adrar Iwaqquren, d yaya Melɛid At Ɛeqla, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Tagi Neǧma Ɛesker. Weltma-s Linda. Ṣaliḥa Afalay, c'est comme la médecine chinoise. Voilà, Ṣaliḥa, kif kif. Fhem la médecine chinoise. Bon, Ctula dayen, Zahret Sawsen, nniɣ-am i weltma-m labas, Werdiya Zeɛmum, azul a tamaziɣt Musawi, ça va bien? Wellah ar ciṭuḥ, ciṭuḥ, a Werdiya, aql-aɣ ass-agi netqelleq ciṭuḥ ɣef Mbarka, atan mazal ur d-tuɣal ara. Truḥ ad d-tawi ayennat n scanner-nni-ines, les résultats. Ncallah. Atan si ṣṣbeḥ ttṛajuɣ ay d-ters lexbar. Meksem Faziya. Azul fell-akent a yessi-s n wedrar. Ncallah. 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 Azul fell-akent a yessi-s n wedrar ɛlayen, s teɣzi lɛamur-nkent. Ṣaḥit a Meksem Faziya, tagi n Tizi Wezzu n tmurt n Lwennas Meɛtub. Bni Dwala. Bon. Anwa nniḍen, anida-tt akkenni? Ṣaliḥa Ben Ḍaher, azul a Massa, azul fell-am, i tlawin-nni lɛali, ṣaḥit a Ṣaliḥa, ɛeslama-m. Farida n Ayt Ceɛlal, i tura ma yessen Ɛmer ad d-yini Tafriqt Ugafa. Wellah ma yessen a Farida, yeqqar-as Tafriqt Ubaka. Ad s-t-id-ɛiwdeɣ weḥd-s, ad k-yini Ugafa. Ma yeddukel Tafriqt Ugafa, ad d-yini Tafriqt Ubaka. Yugi akk ad s-ibeddel, yeṭṭef-itt akkenni. Mecṭuḥ, mazal ur yessin ara. Margot Billiard teqqar: pourquoi tu fais pas des lives la nuit comme avant, c'est mieux. Ncallah a Margot, teqqar ayɣer mačči deg yiḍ les lives, ula d xalti Faḍma deg yiḍ i tḥemmel. Cukkeɣ azɣal-agi yerna deg wass, ixir deg yiḍ. Mi d winna. Nniɣ-as i Nadia Musawi, sɛeddant tidwilin deg yiḍ, ad nettruḥu deg yiḍ. Deg yiḍ yelha, yerna aqeṣṣer. Deg yiḍ, tura akkagi, ɣas ini-as ulamma xeddmeɣ lecɣal, ul-iw din i yettili. D ṣṣeḥ. Ɣas nuɣ asawal i teqcict-agi, di nnfeɛ-is, di nnfeɛ-nneɣ, n tmurt-nneɣ ɛla ǧiha, ncallah ad testenfɛem seg-neɣ, ad nestenfeɛ. Ncallah ya Rebbi, d ayen nebɣa. Ad tawim ddeɛwa lxir, ad nawi tiyaḍ, nettekkes lxiq i medden, ulac yir wawal. Ma neḍlem semmeḥt-aɣ, ma nwenneɛ, lḥemdullah, ma nessexṣer, astaɣfirullah. Yal yiwen d acu yessen ad t-id-yini, yelhan d ssmaḥ. Win nettu ur nsellem ara ad aɣ-isemmeḥ. Ulawen-nneɣ yiweḍ ɣerbi tacerqit, camal u lǧanubiya. Rebɛa tɣemmar n ddunit, akka. Voilà, rebɛa tɣemmar, sellmeɣ ɣef uɣrib, ɣef umuḍin, ɣef win ur nesɛi ara, ɣef win yesɛan. Win ur nesɛi ara dderya, ad s-d-yefk Ṛebbi, win yesɛan ad s-ten-iḥrez Ṛebbi, ad aɣ-yefk Ṛebbi dderya iṣelḥen, ad aɣ-semmḥen watmaten-nneɣ ma yella neɣleḍ, ɣur-wat ad ɣ-teɛdem awal, d timɣarin ur nessin ara, i yelhan d ssmaḥ. D tidet, xalti Faḍma. Sawsan, win hiya Amina? Bon, tanettalin les commentaires, yessemḥem. Ḥasina Uccen, azul a yemma, ferḥeɣ mi kem-walaɣ. Cukkeɣ dagi kem-ttwali kter n uxxam, a xalti Lwiza. Atan ihi, wali-d yemma-m, siweḍ-as azul d aḥmayan. Ɛeslama a yelli. A yelli lɛali, a yelli lɛali. Arraw-nneɣ akk lɛali, wigi d aɣ-d-yettwalin akk arraw-nneɣ. Akka. Ur sɛiɣ ara taqcict, kunemti d tiyessi-tin i wakken ad d-yessawal. Ncallah a Faḍma. Kra ttakeɣ d azul i tigad n berra, ur sɛiɣ ara taqcict. Atan Ḥasina tḥemmel-ik. Ula d nekkini d tayemmat-nkent, ur sɛiɣ ara taqcict. Ur tesɛi ara taqcict, xalti Faḍma. Ḥemmleɣ akk tullas d-yessawalen, tigad yellan yid-i, tigad d-itteddun yid-neɣ. Akka, d tidet. Ad teqqar Karima, d ṣṣeḥ tixir deg yiḍ. Karima daɣen d taxeddamt, ur yeffiɣ ara fell-as ssaɛtin u nṣ deg lxedma. Cukkeɣ ad tt-nerr deg yiḍ. Tixeddamin xir deg yiḍ. Ad tt-nerr deg yiḍ, isem-im a Karima, amek twalamt kunemti? Axaṭer yeḥma lḥal yerna anebdu meqqrit wuḍan. Ad tt-nerr deg yiḍ, ula d uḍan meqqrit wussan. Sɛant akk lecɣal msakit aḥlil, ad d-awint akk lecɣal deg uzal, ur stufant ara. Akka, d tidet. Anwa ur d-ɣriɣ ara yisem, ma ḥettalin les commentaires. Ferruǧa Belɛid, azul fell-akent a tilawin lɛali, ṣaḥit. Iɛuz Rebbi. Zahret Sawsan, amek tettilim kunemti? Ça va, ça va, ṣaḥit. Ṣaḥit. Wiza n Ayt Ceɛlan, ncallah ya Rebbi ad d-yaweḍ lexbar lɛali ɣef Mbarka, ncallah a Lwiza. Twalam amek nuɣal d yiwet n twacult, atan seqsayen-d akk ɣef Mbarka. Nuɣal d yiwet n twacult, qqaren-as teqbaylit tamusni d aɣilif. Mi ara tissineḍ yiwen d aɣilif, ɛni hala? Weltma i warraw-is bxir wa ɛla xir, akk imuḍan. Tagi d yelli-s ɛemmi teqreb-iyi d idammen-iw, idammen-iw akk, akk leqbayel akk d idammen-iw. Ncallah ya Rebbi ad d-tuɣal s lexbar lɛali. Yecmet lḥal ma ulac-itt, wellah yecmet. Yecmet lḥal. Anida-tt? Yeḥzen lḥal ulac-itt. Truḥ ad d-tawi lkaɣeḍ-is. Zahret Sawsan meskint weltma-s teɣli ɣer lbir daɣen iḍelli mi d-hedreɣ ɣef Mbarka, tinna n yiḍelli, ad teqqar kif kif, ad s-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah ad yeldi Rebbi tiwwura. Ḥucat Naṣira, azul fell-akent, mačči n dagi. Azul fell-akent, tekfa tmacahut neɣ mazal? Mazal tebdi a Naṣira, ɛeslama. Samiḥa Drisi, d acu tenna? Ad d-yefk Rebbi ccfa i Mbarka, ncallah, ncallah. Nokia C1, iqqar xir deg yiḍ. Ok, ad nwali. Bon. Deg yiḍ. Ṣaliḥa Afalay, les femmes lbaraka, elles sont belles comme des fleurs. Ad kent-teqqar traḥemt d tijeǧǧigin. Muqel ziɣ, ini-as tirga lɛali. Ṣaḥa lɛid-im. Ad tɛedda xalti Malika. Ad d-yawi Rebbi ccfa yakk i yimuḍan, ncallah. Sawsan, acu d-yenna ṭṭbib? Ini-as nekkni neɛya. Aql-i mmuteɣ, ččaḍeɣ di Remḍan, ččaḍeɣ, ur ssaliɣ ara deg wurag, mi sufriɣ. D ṣṣeḥ, yerna thelkeḍ ciṭuḥ, a xalti Malika. Ḥusseɣ ččaḍeɣ. Awen-yeqqar Ctula Merzuq, aha, 50 j'aime, akken a Merzuq, aha, ziɣ d acu ay baṭel les j'aime. Fkit-aɣ ziɣ 9 j'aime. Nutni Max, mselxir fell-akent a tisekrin n Ǧerǧer. Muqel ziɣ-nneɣ, ad ken-ttcekkiren. Bukerru Faḍila, azul fell-akent, ɛeslama Faḍila, amek akken isem-im n ṣṣeḥ a Faḍila? Xir iberraniyen. Qqaren s teqbaylit tif aɛraben atmaten. Truḥ deg-sen. Xir aɛraben atmaten. Tif aɛraben atmaten. Irsal ṣṣura, azul a massa, azul i tyemmatin tiḥrurin, ṣaḥit a Irsal ṣṣura. Wezna, Bukerru Faḍila, ṣaḥit a Wezna. Ɛeslama, d tasellumit. Ɛeslama ma Wezna. Iɛawed Rebbi. Ahat kita ɣef j'aime akken ad nebdu tafunast igujilen. Ad ken-yeqqar Ɛli Ben-agi, lḥaǧat, Rebbi yeḥfeḍ-kum, Rebbi ibarek fi ɛumrkum. بارك الله فيك a Ɛli. Ad ken-yeqqar ad ibarek Rebbi deg-kent. Farida n Ayt Ceɛlal d acu tenna? Ma nekkini deg ṭṭbib, xaṭer deg wass teffeɣ nekki nesɛa watmaten-nteɣ tehlek. Ad d-yawi Rebbi ccfa, Farida. Sawsan, wellah aql-i tqelqeɣ, ncallah ala lxir. Nokia C1. D acu i tt-yuɣen tura tinna Sawsan akk, Zahret Sawsan? Racid Ṭarrac, ṣaḥit, ɛeslama Racid, azul fell-ak. Ṣaḥit a xali, azul fell-ak. Tettaḍsa xalti Malika, ɛeslama xali Racid. Tettaḍsa. Tettaḍsa fell-ak, xali. أختي اقراي التعاليق راهم من الفوق، pardon، Zahret Sawsan. Ad tebduḍ a xalti Lwiza, tafunast igujilen ur tettnuzu, ur trehhen. Uqbel ad tebdumt, amek i nbeddu timucuha s teqbaylit, amacahu, ad yelhu, ad yiɣzif, ad teḍbeɛ am usaru. Ruḥ ziɣ-nneɣ, xalti Lwiza. Ɛeggeḍ ciṭ, uqbel ad d-teɣreḍ a xalti Lwiza, heggi-d iman-im. Ini-as i xalti Malika, mi nruḥ ɣer tmurt, ad kem-id-ɛerḍeɣ, ad yi-txedmeḍ lxebz n dдар am xali-m. Akken a Karima, Karima Butmar, nniɣ-am tḥemmel-ikem, ggarab ass kamel ad d-tsawal, ad teqqar ma tella xalti Malika. Akka, akka. Ini-as ad xedmeɣ sin. Ad yerɛed. Nokia, aḥuddu aḥunnu fell-akent a timelḥanin, ḥemmleɣ taqbaylit-nneɣ. Ṣaḥit a Nokia. Akken a Karima, mi m-texdem lxebz n ddaṛ, siwel-iyi-d ad filmiɣ. Akken. Akken. Ṣaliḥa Afalay, mi sin, yiwen di lkuca, yiwen deg berra. Ṣaliḥa Afalay, merci, j'adore comment elle attache leur foulard. Ad kent-teqqar teɛǧeb-asent-d timeḥremt-agi tettlusumt akka. Tagi d timeḥremt waqurin, Ṣaliḥa, akka akk i ttlusunt akkit. Hatta. Wahimt-as-d ziɣ tafunast. Ass-agi ǧǧiɣ-n tafzimt-iw, ass-agi ǧǧiɣ-n tafzimt-iw, ass-agi ǧǧiɣ-n timeḥremt-iw. Nniɣ-as d lwafel, mačči d abrudi, mačči d abrudi, hatta. Abrudi. Bika Hina, teqqar ḥurbeɣ fell-akent, ma sha Allah. Ṣaḥit. Irsal ṣṣura, بقرة اليتامى راهي في الصحراء. Ah bon? Nniɣ-am deg yiḍ ur uɛiɣ ara. I bɣiɣ, deg wass ur uɛiɣ ara. Ok, Farida, deg yiḍ, ad nuɣal ad nxeddem deg yiḍ, ncallah. Deg yiḍ, ɣef 8:30, 8:30 akka yelha. As-nniɣ belli akka d asawen, atan sellen-d, akka d asawen, 8:30, 9 ɣir. Akka, voilà, 8:30, 8:30. Yelha. Azul, azul, a tiwaqurin, myirrusat, ɛeslama Ḥasiba. Ruḥ a xalti Lwiza, semḥet-iyi ur d-qqareɣ ara umbeɛd yiwen-nni, axaṭer ur ilaq ara ad gezmeɣ awal-is mi ara d-ḥkuɣ. Akka ihi, ncallah ad awen-teɛǧeb, ɣas uẓameɣ, lameɛna ɣas ad awen-teɛǧeb, ncallah. Ncallah. Ma yella ur yeslim ara i ṣṣut-iw. Ɛeggeḍ. Tella yiwet tmeṭṭut, tesɛa taqcict d uqcic. Tɛedda temmut. Temmut, tefka-yas lemɛahda i wergaz-is. Tenna-yas: "Ay tɛahdeḍ, ur tzeggzeḍ ara, alamma ddmen-d warraw-iw, akkagi aɣrum akka ddaw ssqef i yesɛan aɛellaq." Yettma d imɣuren. Ilaq belli mi wwḍen s amḍiq-nni, meqqrit. Meqqrit, zemren i iman-nsen. Alma ttwalin ad ddmen aɣrum seg uḍellaɛ. Iman-nsen. Tenna-yas: "Ay tɛahdeḍ, ur tzeggzeḍ ara, alamma ddmen-d warraw-iw aɣrum deg lberra diɣen, nekk i s-qqaren." Tɛedda, tḥus temmut, teǧǧa-d sin warraw-is. Tɛedda, sɛan taǧaret-nsen, ur tezwiǧ ara, teqqim ur tezwiǧ ara. Tɛedda teqqar-asen i warrac-nni: "Inwet-as i baba-twen, ay aya, a wen-xedmeɣ akka, a wen-xedmeɣ akka, a wen-xedmeɣ akka." Ad d-asen warrac-nni: "A baba, ad taɣeḍ leflanta." Ini-as: "Ala wladi, fkiɣ lemɛahda i yemma-twen. Ḥaca ma teddmem-d aɣrum seg uɛellaq-ihin." Daɣen azekka-nni ad as-inin, nenna-yas i baba akka, ini-aɣ-d akka. Kan akken, kan akken, kan akken, almi nniya deg wergaz-nni, mačči am tura. Wanag-as ini, aha ziɣ, ddmemt-d. Ɛedda tusa-d, teddem-asen-d aɣrum-nni. Tefka-yasen ččan. Kker ɛeddan armi d-yusa baba-tsen. Nnan-as a baba, ass-agi neddem-d aɣrum nečča. Ini-as d kunwi, nnan-as d nekkni. Neddem-d nečča, tura ad tjewjeḍ. Ini-as ihi a wladi, d anta, d acu, anta ara aɣeɣ, anta i tebɣam ɛni? Nnan-as ad taɣeḍ leflanta. Nutni yemma-tsen teǧǧa-yasen tafunast. Tafunast deg yemma-tsen. Ɛedda, iruḥ ixḍeb tameṭṭut-nni, yewwi-tt-id, tedda-d, teṭṭef-iten akken kra n lechur, tɛedda tesɛa-d taqcict, nettat. Tekker tɛeddi, tṛebba yelli-s-nni akka tessen, ad ruḥen nutni ttruḥun ksen tafunast. Ad ruḥen ad ksen tafunast-nni deg yemma-tsen, nettat ad tɛeddi ad sen-tefk aɣrum. Taqcict, yelli-s, ad sen-tefk taḥbult n yirden, arrac-nni ad sen-tefk taḥbult n ugercal. Ad awḍen msakit, ad awḍen taḥbult-nni n ugercal. Ad tt-sersen akka ddaw tzemmurt, ddaw uẓebbuj. Taqcict-nni ad tečč aɣrum-nni, nitni ad t-ǧǧen. Ad ruḥen ar tfunast, ad tt-ṭṭḍen. Ad tt-ṭṭḍen kan akken, kan akken, kan akken, kan akken, kan akken. Almi d yiwwas, tuɛa-ten. Arrac-nni ṣeḥḥan, yelli-s teḍɛef. Tenna-yas ayɣer? Tenna-yas aɣrum-nni i sen-tettakeḍ akken srusun-t. Tenna-yas, ala, tenna-yas semmeḥ-iyi. Tenna-yas, a yemma, ass-agi ad ten-ɛasseɣ. Tenna-yas, nečča-tt, ur ẓriɣ ara. Tenna-yas ass-agi ɛass-iten, acu xeddmen, amek xeddmen. Tekker tɛedda, truḥ teqcict-nni. Ṭul n wass tɛuss-iten. Anda rran ad rren, anda terra tfunast-nni tebɛa, anda terra. Ɛeddan msakit, qqimen ur ṭṭiḍen ara. Ur ččin, ur ṭṭiḍen. Ɛeddan sersen aɣrum-nni-nsen, qqimen i ccer. Almi d azekka-nni, tenna-yas a yemma, ɛusseɣ ṭul n wass ur ččin ara. Tenna-yas ass-agi nada, ɛass-iten. Ɛedda daɣen ɛussen, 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 tɛuss-iten, tɛuss-iten. Ɛedda msakit lluẓen. Ɛeddan ruḥen ar tfunast-nni, ṭṭḍen. Tenna-yas azekka. Nniɣ tameṭṭut, amek ara zzenzeɣ tafunast? Tcaxa deg-s, terna-t. Iɛedda yekker-d ṣṣbeḥ ɣef lefjer, yeddem tafunast-nni, iruḥ. Yekcem kan ar ssuq, yaweḍ. Wa ara yaɣen tafunast i igujilen. Wa ara yaɣen tafunast i igujilen, qqaren-as akk iɣimen Ṛebbi igujilen. Almi yefra ssuq, yerra-tt-id. Tenna-yas ala tuɣal, la tuɣal. Amek teqqareḍ? Ini-as qqareɣ wa ara yaɣen. Yah, akka ara tiniḍ. Ad s-tiniḍ, cri terbeḥ ya ḥlili. Meskin, iɛedda iruḥ. Azekka-nni daɣen, yelli-s, azekka-nni d ssuq, yeddem-itt, yiwi-tt. Ad yaweḍ, netta yaweḍ kan, yebda daɣen. Wa ara yaɣen tafunast i igujilen. Wa ara yaɣen tafunast i igujilen, netta telsa abernus, telsa abernus, tebɛ-it. Tɛedda tezga-d akka deg yiwen umḍiq. Netta kan yettɛeggiḍ tafunast i igujilen, netta tenṭeq-d. Tenna-yas cri terbeḥ ya ḥlili. Iɛedda yuɛa-tt, yuɣal iqqar-as cri terbeḥ ya ḥlili. Cri terbeḥ ya ḥlili. Ɛeddan igezzaren uɣen-tt. Uɣen-tt, ruḥ akkin, nejmaɛ-d s axxam. Yewweḍ-d yettrun msakit. Azekka-nni tefka-yasen aɣrum-nni daɣen ugercal. Ɛeddan ruḥen. Ruḥen s azekka deg yemma-sen ttrun. Ad ttrun, ad ttrun, ad ttrun, ad ttrun, ad ɛyun ad d-uɣalen s axxam. Ad uɣalen armi 3 ayyam. Tɛedda, azekka-nni deg yemma-tsen, iɛedda yessufeɣ-asen-d snat tɣunam. Yiwet d udi, yiwet d tamemt. Ɛeddan daɣen tteṭṭḍen, tteṭṭḍen daɣen deg uzekka-nni deg yemma-tsen. Daɣen tteṭṭḍen, tteṭṭḍen, daɣen tteṭṭḍen, uɣalen daɣen warrac-nni, uɣalen daɣen iṣeḥḥan. Daɣen ay amas amezwaru-nni iṣeḥḥan. Daɣen tɛedda teqcict-nni, tenna-yas daɣen. Tenna-yas ad tɛasseḍ d acu ittetten. Almi yuɣalen akka. Tɛedda teqcict-nni daɣen tɛuss-iten. Daɣen tɛuss, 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 ceɛfen. Ugin msakit ad ɛeddin s azekka deg yemma-tsen. Tɛedda tuɣal-d. Almi daɣen wis yumayen, wis lkem daɣ ttuɣalen. Ɛedda almi ɛeddan dayen lluẓen, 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 ɛeddan tuɣal. Ṭṭḍen, ssalin, ṭṭaxren, tɛedda nettat. Asmi tɛedda, tɛedda, tefka taɣanimt, tefka-yas-d idammen. Tefka-yas-d idammen. Tusa-d s axxam. Tefka-yas-d qeḍran, idammen. Tefka, tusa-d s axxam, nnan-as a yemma. Nutni ṭṭḍen ayefki, nutni ṭṭḍen almi ṛwan, nekk ɛeddaɣ ad ṭṭḍeɣ, f yiwet tɣanimt tefka-d qeḍran, yiwet tefka-d idammen. Daɣen tensa ɣef yergazen-ines. Tenna-yas, ala timerɣiwt ara yenɣ uzekka-nni, ad iṛeɣ uzekka-nni. Tenna a tameṭṭut, tafunast deg yemma-s n tenza, ad rnuɣ azekka deg yemma-s n sserɣeɣ, neɣ a tameṭṭut. Tenna-yas ala timerɣiwt ara iṛeɣ. Iɛedda azekka-nni iṛuḥ, yeddem l'essence, yerna zzalamit iṛuḥ. Yesmar-as i uzekka-nni yeṛɣa. Ɛeddan warrac-nni ṛuḥen. Iṛuḥ netta xas akka deg yemma-s n ttrun, run, run, run. Almi ɛyan, ɛedda tenṭeq teqcict-nni, isem-is Ɛica. Tenna-yas gma, yenna-yas d acu? Tenna-yas tafunast deg yemma-tneɣ tenza. Argaz, teswewt, anda tufam ad teswem. Yenna-yas ma d taddart i ara tafem tis snat, tiliwa-nni-nsen, akk diri-tent. Win yeswan deg-wen ad yuɣal d izerzer. Tɛedda teqcict-nni, taddart-nni ččan, swan, armi d tis snat-nni, tekker, ugin, ur swin ara. Ad ddun, ad ddun, ad s-yini, a Ɛica, a weltma, fud. Ad ddun, ad ddun, daɣ ad s-yini akken. Ad ddun, ad ddun, daɣ ad s-yini akken. Armi d yiwet n tala, ɛedda ixulef-itt. Iɛedda yeswa, yuɣal d izerzer. Tɛedda teqcict-nni tettru, tettru armi teɛya. Tɛedda tekcem taddart nniḍen, tufa tala, lbir, tufa ttejra f idis-is. Tɛedda gma-s-nni yeggan ddaw ttejra, nettat ad tali ccbut n ttejra, ad teqqim. Akken acḥal n wussan akkenni. Armi d ass-n, iɛedda iruḥ umeksa n sselṭan, ad d-isu aɛawdiw-is. Ad iruḥ ad d-isu deg tala-nni, ad iqeddem aɛawdiw ad d-isu, yugi ad d-isu. Ad iɛreḍ, ad iɛreḍ, ad iɛreḍ, tili n teqcict-nni ṣṣbeḥ di tala. Ad iɛreḍ, ad iɛreḍ, tugi ad isu. Ad iɛreḍ, ad iɛreḍ, yugi ad isu. Armi d ɛedda yemmuqel, yaha, taɣ lexliqa. Iɛedda iruḥ ar sselṭan. Ini-as a sselṭan, ini-as aɛawdiw-ik yugi ad isu. Ini-as aṭaka tella yiwet lexliqa deg ttejra-nni, ini-as aɛawdiw yugi ad isu. Iɛedda ruḥen. Ɛerḍen-iyi ɣer sda yelli, d acu-kem, d acu. Ɛerḍen, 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 tugi. Tugi ad sen-d-tehder, tugi ad d-tres, tugi. Ɛeddan iwin-d sstut. Kan iwin-d sstut, tɛedda sstut, teqleb tarbut, tetteg aɣrum sufella n tarbut, teqleb imsi yesker, teqleb akk dduzan. Tɛedda teṭṭal-d sufella. Nni-as a yemma tamɣart, mačči akkenni. Nni-as qleb tarbut-nni, qleb imsi yesker, mačči akken. Nni-as a yelli taɛzizt, ers-d a yelli, nekk aql-i ddreɣleɣ, ers-d a yelli mel-iyi. Akken ad d-trusi. Tɛedda meskint akken d-tres, tettwenniɛ-as imsi yesker-nni, tettwenniɛ-as tarbut-nni, ɛeddan wten-as imesmaṛen i tqendurt-is. Akken texdem akka, tekker, ṭṭfen-tt. Ṭṭfen-tt, iɛedda yewwi-tt sselṭan-nni s axxam. Tɛedda teḥka-yas, teḥka-yas akk d acu yeḍran yid-s. Ini-as, tenna-yas, ini-as ihi ad kem-aɣeɣ i mmi. Tenna-yas ma tebɣiḍ ad yi-taɣeḍ i mmi, ad yi-tɛahdeḍ s Rebbi, anda ččiɣ ad yečč izerzer-agi i yemma. Tenna-yas axaṭer yella d lɛib, tenna-yas yeswa deg tala izerzer, yuɣal d izerzer. Tura ad yi-tɛahdeḍ. Ini-as ɛuhdeɣ-kem anda teččiḍ ad yečč, anda teṭṭseḍ ad yeṭṭes, anda lɛezza-agi telliḍ ara yili. Aruḥ. Akken, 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 tɛedda terfed s lǧiha. Aruḥ. Tɛedda, yusa-d baba-s-nni. Ata yusa-d baba-s-nni, iḍleb tin n Rebbi. Iwweḍ-d ar tewwurt-nni-ines, aḥbab Rebbi, aḥbab Rebbi, almi teffeɣ. D acu i tebɣiḍ? Ini-as bɣiɣ ad ḍelbeɣ tin n Rebbi. Nettat akken d-teffeɣ ɣur-s, aql-i d baba-s. Tɛedda tenna-yas, ur teɛjileḍ ara, ad teqqimeḍ dagi, ad k-d-ggeɣ taḥbult n weɣrum yeḥman. Nettat tuɛa-t meskin ijerbuben. Teɛqel-it neɣ ur teɛqil ara? Teɛqel-it baba-s. Tɛedda ijerbuben, ibeddel akk ṣṣifat, ur tt-yeɛqil ara. Tɛedda truḥ, tegga-yas-d aɣrum. Yiwet terɣet, tegga-yas-tt-id ɣef snat teḥbulin, teččur-as-tt d ddheb, d lfeṭṭa, i lwizin, terna-yas tayeḍ sufella. Tegga-tt, twenneɛ-itt, tesseww-itt, yiwet tegga-yas-tt-id i netta. Tenna-yas tesɛiḍ arraw-ik? Ini-as sɛiɣ arraw-iw a yelli. Ini-as ma d taqcict d weqcic ruḥen, ulac-iten. Ini-as a yelli ma ɣer tneggarut-agi sɛiɣ snat teqcicin. Ini-as neɣ a yelli d tamcumt tessufeɣ-iyi-d, aql-a ttmenṭareɣ deg tudrin. Tenna-yas ihi, ma d tagi, tarɣaṭ-agi, mi tewwḍeḍ s axxam-ik, ddem ṭṭarbut, bḍu-tt daxel n ṭṭarbut. Ma d tagi, ad teččeḍ deg ubrid. Ɛedda yexdem akken. Armi yewweḍ s axxam, ini-as: "Neɣ a tameṭṭut, ṭṭfeɣ-d kra n lexliqa. Bḥal Ṛebbi i tt-ixelqen." Ini-as: "Tefka-yi-d taḥbult-agi n weɣrum, tenna-yi-d mi tawḍeḍ s axxam-ik, bḍu-tt i terbut, ma d yiwet tefka-yi-tt-id ččiɣ-tt deg ubrid." Ɛedda ddem-d tarbut, tebḍa-tt, ɛedda yeɣli-d ala lwaz d lfeṭṭa. Tebɣa baba-s-nni ad tekkes i lḥif. Tenna-yas: "Yah." Tenna-yas: "Yella wara k-d-yefkan." Tenna-yas: "Tagi d yelli-k." Neɣ tameṭṭut, yelli ččan-tt lewḥuc, neɣ tameṭṭut, yelli anida ara tt-in-afeɣ? Yenwa-yas temmut. Yelli ččan-tt lewḥuc, anida ara tt-in-afeɣ? Tenna-yas: "Jamais. D yelli-k, tella di ddunit, ala d yelli-k. Ala ṛṛwaḥ ara truḥeḍ, ala yelli-agi ara tawiḍ akka." Kkiɣ-am deg wawal, ad yi-tsemḥem. Mi tɛedda akken ad teṭṭef tafunast-nni, tewwet-itt-id, tedderɣel-as tiṭ-is. Taqcict-nni tedderɣel tiṭ-is. Semḥemt-iyi, ɛedda ad truḥ, tiwi taqcict-nni. Aruḥ, tiwi. I daɣen yiweḍ ɣer tewwurt-nni. A ṭṭɛam Ṛebbi, tɛedda teffeɣ-d. Ini-as: "Tuɣaleḍ-d?" Ini-as: "Ay la uɣaleɣ-d." Ini-as: "Nnaɣ a yelli taɛebbuḍt." Ini-as: "Arraw-iw ččan-ten lewḥuc. Arraw-iw ay ulac-iten." Ini-as: "Tameṭṭut-agi yellan deg uxxam." Ini-as: "Tḥekkem-iyi. Tenna-yi d yelli-k, d yemmi-k." Ini-as: "Tura tefka-yi-d yelli-s, tenna-yi ad tt-tawiḍ ɣur-s, ad tt-tawiḍ ɣer tmeṭṭut-agi, ad teqqim ar ɣur-s." Ini-as: "A yelli tura nekk arraw-iw ay ččan-ten lewḥuc." Ɛedda tger-as irebbi. Tenna-yas: "Ihi a baba, d nekk d yelli-k." Tenna-yas: "D nekk i k-ibudden, bɣiɣ ad k-buddeɣ s lwiz, ur tettareḍ ara. Tura tefka-yak-d yelli-s." Maɛlic. Teṭṭef taqcict-nni, baba-s-nni iruḥ, tefka-yas idrimen, tefka-yas cci, tefka-yas, iruḥ. Taqcict-nni teṭṭef-itt-id, tɛedda teffer-itt, teffer-itt, ur tt-yeẓri ara sselṭan-nni. Tɛedda teffer-itt, akken, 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 ddeqs i tɛac, tɛedda armi tekcem aggur-is. Tɛedda tenna-yas, tenna-yas: "A weltma." Tenna-yas: "D acu?" Tenna-yas: "Iyya ad nruḥ ad nessired iceṭṭiḍen, ad nessired akk iceṭṭiḍen, ad nezzizdeg akk lḥala. Iyya ad nruḥ." Tɛedda tiwi-tt. Ruḥent qqiment ɣef yiri, ssardent akk iceṭṭiḍen, almi kfan. Tɛedda teqqim ɣef yiri n tala-nni. Tɛedda tenna-yas: "Iyya a weltma, akka muqleɣ aqerruy-im, ṭṭes ar dagi." Tɛedda meskint nettat teɛya. Teɛya tsenned akka. Txeddem-as akka i uqerruy-is, txeddem-as akka. Almi tesɛa tɣeḍritt, teqqen allen-is, teṭṭes, tɣeḍritt tnafa, tɛedda tdemmer-itt. Tdemmer-itt ar daxel n lebḥer, n lbir-nni. Teɣli, tɛedda tufa tadekkant. Lbir-nni yesɛa tadekkant, tella deg-s tlafsa. Talafsa-nni, tɛedda akken teɣli teqcict-nni, s lqedra n Ṛebbi, talafsa-nni, tɛedda tenḍa-s i umgerḍ-is. Tɛedda tinna truḥ-d s axxam. Tiweḍ-d, tenna-yas, tenna-yas: "D aman n tmurt?" Tenna-yas: "D taẓult n tmurt-nwen." Yewhem, yettraǧu amek, yettraǧu amek ara d-yejbed. Tɛedda tqedc-as, ad teqqim yumayen ɣef telt ayyam. Tenna-yas: "Ay argaz." Ini-as: "D acu?" Tenna-yas: "Izerzer yemma ad yemzel." Ini-as: "Ad yemzel? Tɛuhdeḍ-iyi. Amek ad yemzel?" Tenna-yas: "Ad yemzel." Iɛedda yeɛqel belli mačči d tameṭṭut-nni-ines. Yewhem amek ara yexdem. Yekker yiwen ccet-nni. Aqcic-nni ad s-isel kan. Tenna-yas ad yemzel, ad iruḥ ad yazzel. Netta yeẓra mi teɣli weltma-s, yeḥḍer. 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 Ad iruḥ, ad s-yini: "Ɛica wlat yemma, wlat yemma. Izerzer yemma-m ad yemzel." Nettat akken tiweḍ kan ar din, tɛedda tenfes, tesɛa sin warrac. Yiwen tsemma-yas Ḥsen, yiwen tsemma-yas Lḥusin. Ad s-yini: "A Ɛica wlat yemma, wlat yemma, izerzer yemma-m ad yemzel." Nettat ad s-tini: "Ruḥ, ruḥ a gma, a Ḥsen d Lḥusin deg Rebbi-w, talafsa tezzi d yiri-w." Ad d-yuɣal uqcic-nni. Daɣen ad d-yaweḍ kan, nekkini asmi ad t-id-bdiɣ, bɣiɣ ad d-ttruɣ. Aḥlil. Ɛedda ad iruḥ, daɣen i as-isel, ad s-ismuzget, ad s-isel. Ini-as ala tamzel ara yemzel. Daɣen d tameskin ad yazzel, ad as-yini akka, daɣen. Armi d ass-n, iɛedda ccix n taddart-nni, yekker ad iẓẓal lefjer. Iruḥ aqcic-nni, daɣen iruḥ Meskin. Yiweḍ kan ar ɣur-s, daɣ yenna-yas: "Ɛica welt yamma, welt yamma, izazaw yemma-m ad yamzel." Nni-as: "Ruḥ, ruḥ a gma, Ḥsen d Lḥusin deg Rebbi-w, talafsa tezzi-d yiri." Iɛedda ccix-nni, ccix-nni n taddart, iruḥ ad d-yini Allahu akbar, ini-as Allahu aɛǧeb. Yesla i wayenni, iɛreq-d, iɛreq-d, ini-as Allahu aɛǧeb. Yettma yeẓra d acu. Yewhem d acu. Kkren, taddart akk tesla-yas. Almi yili wass ɛeddan ruḥen ɣer sselṭan. Nnan-as a sselṭan, ini-as d acu. Nnan-as ad truḥeḍ ccix-agi n taddart ad s-tekkseḍ aqerruy. Ayɣer, d acu yexdem? Ini-as ass-agi i ɣ-d-yini Allahu akbar, ini-aɣ-d Allahu aɛǧeb. Tura, amek yesxerbeɣ taẓallit? Iɛedda, ini-as awit-tt-id. Iɛedda yusa-d ccix-nni. Ini-as amek d-tenniḍ i taddart Allahu aɛǧeb? Ini-as anɛam a sselṭan. Ini-as tala-nni-inek, lbir-nni-inek. Ini-as izerzan-nni-inek. Ad yehder akka. Ini-as lḥaǧa tettarra-yas zdaxel. Ini-as akka, ini-as akka. Ini-as ma d lekdeb, ruḥ-d ar ɣur-i, ad tesleḍ. Iɛedda iruḥ sselṭan-nni. Daɣen uqcic-nni kan ibekkeṛ. Da iruḥ yenna-yas i weltma-s n akken. Iɛedda yesla-yas akk sselṭan-nni. Yesla-yas, armi d azekka-nni ṣṣbeḥ, iɛedda iberreḥ-d i taddart. Ini-as a taddart ad trebḥem, ad d-truḥem ad d-tferḍem tala-iw. Talafsa-nni, ttraǧu-tt ad tessiweḍ 40 yum, ayɣer qqaren tannafsa d talafsa? Qqaren akka, ayɣer a xalti Lwiza? Talafsa, talafsa, ih. Nnafsa d talafsa. Tezmireḍ ad teččeḍ si lḥeqq-is, neɣ ad s-teččeḍ ayen yellan deg yirebbi-s. Iḥuder fell-as. Ttraǧu-tt alamma tessaweḍ 40 yum ad tt-tečč. Ad tt-tečč, ayen ay d-teǧǧa. Ad tt-tečč. Nnafsa d talafsa. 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 Ttraǧu-tt alamma tessaweḍ 40 yum. 40 yum-nni yeldi uzekka. Yeldi uzekka. Yeɛfu Rebbi. Nnafsa. Ttraǧu ad tessiweḍ 40 yum ad tt-tečč. Kker ɛedda iruḥ iferreḍ tala-nni, armi d-tban tmeṭṭut-nni. Sin warrac, yiwen da, yiwen da, talafsa tezzi-yas dagi. Amek ara m-nexdem? Nettat meskint tmuqul-d kan. Ɛedda yiwen n ccix. Yenna-yas amek ara s-nexdem? Ini-as ad truḥem, ad d-tawim ufrik, ad tegrem ar daxel. Ad tekksem aglim, ad tekksem akk zdaxel-is, ad t-id-ɛellqem nnig-s. Ad teǧǧem kan taffaṭ-nni, ad tekksem akk ijeɛbuben, ad tekksem. Ad teǧǧem taffaṭ-nni kan, ad t-id-ɛellqem, ad xedmen akken, akken i ɛellqen ufrik-nni, tettuɛa kan ufrik-nni, kkes-d aqerruy-is i tmeṭṭut-nni. Ḍewwer, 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 tger aqerruy-is ar daxel deg ufrik-nni. Izimer-nni, tekcem ar teffaṭ-nni n izimer. Tenneḍ iman ar daxel. Ɛeddan ḍeggren tacebbakt. Ḍeggren tacebbakt. Ɛeddan tameṭṭut-nni iman tekcem-d meskint ar tcebbakt. Ɛeddan ddmen-tt-id. Awin-tt-id s axxam. Asmi tt-id-wwḍen, iɛedda sselṭan-nni, ixdem tameɣra, izla, ixdem tameɣra, almi yekfa kullec. A tameṭṭut, acu mi xedmen akka? Tenna-yas, ay argaz, nekkini ffreɣ fell-ak. Yusa-d baba, dɣa iḥka-yi-d akk akka. Tenna-yas, yusa-d baba, yella wakka, yella wakka. Iɛedda yewwi-yi-d weltma. Ha-tt-a, d tagi d weltma. Ɛeddaɣ ffreɣ-tt fell-ak, ur bɣiɣ ara. Tura, ha-tt-an d tagi i ixedmen akka. Tiwi-yi, nruḥ ad nessired iceṭṭiḍen. Tenna-yi-d, awi-d ad muqleɣ aqerruy-im, tɛedda tezmer-iyi, tḍegger-iyi. Ini-as akka, tenna-yas akka. Ini-as amek ara s-xedmeɣ ihi? D acu ara m-yeqqden tasa? Tenna-yas acu ara yeqqden tasa? Tenna-yas afus-is, ad ferḍeɣ is aleɣla. Aqejjar-is ad xedmeɣ, iqejjaren-is ad xedmeɣ d inyen. Tenna-yas aksum-is, aksum-is ad t-ceggɛeɣ i yemma-s d lhediya. Ad s-rnuɣ tiṭ-agi-ines akken ad teɛqel. Ɛedda ixdem-as akken sselṭan. Tenna-yas aglim-is ad t-fkeɣ i uɛawdiw, ad t-yezzuɣer i isennanen. Akk anda yella uzezzu, i uzezzu akk anda yella. Ɛedda ixdem-as akken sselṭan-nni, yekker ɛedda iceggeɛ-as. Tenna-yas ma d aksum-is, d tiṭ-is, ad s-tceggɛeḍ i yemma-s d lhediya. Iɛedda ufellaḥ-nni-nsen, axeddam n sselṭan, yeddem aḍellaɛ, yiwi-t. Iruḥ, yiwi-yas-t i baba-s. Iɛedda uydi, yusa-d, yewwi-yas-t. Ɛedda yekcem-d uydi. Yenna-yas, haw, haw, tɛedda teslalu. Tenna-yas, Ɛica-inu. Ula nettat, tinna-ines, tsemma-yas ar yisem n teqcict-nni. Tenna-yas, Ɛica-inu, ahat deg leɛli wis sebɛa, ceggeɛ-iyi-d lhediya. Iɛedda yekcem-d uydi. Iɛedda ihub, hub, hub, yefreḥ imi tesliliw. Iɛedda tefka-yas cwiṭ. Yekcem-d umcic, yesmiɛiw, imi tefreḥ tesliliw, tefka-yas cwiṭ. Ɛedda yelli-s tesɛa taqcict d tameɛdurt akkagi. Teqqim akka dihin. Ɛedda tefka-yas tiṭ-nni. Taqcict-nni ad tejrem kan. Ad tejrem akka tiṭ-nni kan, ad s-tini: Lalla Meḥruqa tečča yelli-s. Tagi d tiṭ-nni n cca. Lalla Meḥruqa tečča yelli-s. Ini-t-in-as: Uqerruy-im n tezmert-im, lalla Mecca ad takka di Ɛli wis sebɛa. Uqerruy-im, daɣen ad tejrem kan. Lalla Meḥruqa tečča yelli-s. Tagi d tiṭ-nni n cca. Armi d yiwet tikkelt tekkes-as-tt-id. Tɛedda tḥeṣṣen-itt. Ay ma yemma, tagi d yelli. Ay ma, win ma fkiɣ tacriḥt d tefḍirt, ad d-yas ad yiru yid-i taswiɛt. Iɛedda yekcem-d weydi. Ini-as: Tefkiḍ-iyi ɛin geḥguḥ. Tenniḍ-iyi dheb ruḥ. Hub hub yesseglef. Yekcem-d umcic. Ini-as: Tefkiḍ-iyi ɛin keckuc. Tenniḍ-iyi ṣṣebruḥ. Iɛedda yesmaɛu. Ɛedda tɣerda almi teɛya. Kecmen-d akk lǧirat-inna ɣerdent. Tamacahut-iw lwad lwad. Ḥkiɣ-tt-id i warraw n lejwad. Semḥewt-iyi uẓameɣ. Ma yella ɛerqeɣ, semḥet-iyi. Ma yella teɛǧeb-iken, ncallah ad ken-teɛǧeb. Nekk ar ɣur-i ncallah ad ken-teɛǧeb. Teɛǧeb-iyi-d mliḥ, am yeɛfu Rebbi a xalti Lwiza. Wellah, tiɣimit yecban tagi ur ttbeddileɣ ara ula s ddheb d lfeṭṭa akken qqaren. Nniɣ-am tiɣimit am tagi, a xalti Lwiza, wellah ma beddleɣ-tt ula s ddheb d lfeṭṭa. Tiɣimit n teqbaylit. Farida n At Ceɛlal, am teqqar am yeɛfu Rebbi. Ɛni sɛant azal yerna. Ad teqqar, dommage ulac nkent, bravo xalti Lwiza. Aslen umbeɛd a Ṣaliḥa, maɛlic, mi yerrus ad teqqar tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, uccen ad t-yeqqed Rebbi, nekni ad aɣ-yeɛfu Rebbi, ncallah. Ilyada Sara, Sliman Sara Sɛidani. Azul fell-am a Ilyada, daymen retard kemmini, mačči almi d ass-a. Azul d aḥmayan. Werdiya Zeɛmum, que Dieu vous bénisse, ncallah s teɣzi n leɛmur-nkent, ṣaḥit a Werdiya, azul fell-am. Katia Menṣuri, tilawin-nneɣ lɛali, ad kent-iḥrez Rebbi, ncallah. Ṣaḥit a Katia. Azul, azul, ass-agi leḥqeɣ-d live, ɛeslama-m. Bon, Ɛli Ben صاحبة القناة ترجمي لي واش راهي تحكي الحاجة، راني متشوق نسمع واش راهي تقول. راهي تهضر على بقرة اليتامى، هذه حكاية تاع زمان تاع القبايل. صحيت. Malika n xalti-m Lɛid, am yeɛfu Rebbi a xalti Lwiza, ṣaḥit, Ferruǧa Belɛid, am yeɛfu Rebbi, Wiza n Ayt Ceɛlal, am yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-im, ṣaḥit, Nutni Max, am yeɛfu Rebbi a xalti, ṣaḥit a Nutni Max. Bon, ad nuɣal ɣer xalti Malika, xalti Malika tesɛiḍ daɣen tamacahut. Ara daɣen Malika, nettat ur tuẓam ara. Ruḥ, xalti Malika, wen teqqar ma ɛerqeɣ, ma teɛreq ad tt-ndemmer. Acḥal ayagi xali Sliman. Zwid-id mliḥ. Ruḥ. Macahu, ad telhu, ad teḍbeɛ amsaru, ad teqqim seg uzeggu. Ɛeggeḍ cwiṭ. Ɣef yiwwas, ɣef yiwet teqcict, tesɛa-d yemma-s sebɛa warrac. Tesɛa-d sebɛa warrac. Taqcict ur tesɛi ara. Sebɛa warrac-nni, asmi terfed tadist, ilaq ad d-ternu taqcict. Ur d-terni wara. Ɛussen, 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 ulac. Asmi d-tlul, truḥ Stuta, tlul teqcict, truḥ Stuta s arrac-nni, tenna-yas: "Yemma-twen tesɛa-d aqcic." Arrac-nni nnan-as: "Ma tesɛa-d yemma-tneɣ taqcict, ad nexdem tameɣra, ad nezhu, ad nefreḥ. Ma tesɛa-d aqcic, ad newwet iṣufan, ad nejli, ad nruḥ." Ɛedda tesɛa-d taqcict. Tesɛa-d taqcict-nni, tessaweḍ-asen Stuta berra. Ɛeddan ruḥen, ruḥen ǧǧan taqcict-nni meskint. Tettṛebbi-tt yemma-s. Ɛeddan ruḥen, ruḥ, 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 d yiwwas, taqcict-nni meqqret. Dqiqa tuɣal d tameṭṭut. Asmi tuɣal d tameṭṭut, truḥ ar tala. Truḥ ar tala ad d-tagem. Truḥ ad d-tagem, qqarent-as akk tlawin: "Wexxer akin, a tin nejlan sebɛa watman. A tin nejlan sebɛa watman, wexxer akin, ur ttɣimi ara ɣur-nteɣ. Nejlan fell-am sebɛa watmaten-nni." Nejlan sebɛa watma-s. Nejlan sebɛa warrac. Ɛedda, teṭṭef-d abrid, tuɣal-d s axxam. Tuɣal-d s axxam, tiweḍ ar yemma-s, tufa-tt-id txeddem tagzart. Txeddem tagzart, teɣḍel-as axeclaw akka gar tegzart-nni. Tenna-yas: "Ad t-id-ddmeḍ uxeclaw-agi." Ddem-d tijɣelt, tenna-yas: "Ala." Tenna-yas: "Ad t-ddmeḍ s ufus-im." "Ayɣer a yelli, ayɣer a yelli?" Tenna-yas: "Neɣ ma t-ddmeḍ s ufus-im." Bɣiɣ ad terɣeḍ ass-agi. Tɛedda texdem akka, t-id-teddem, teṭṭef-itt akkin. Teṭṭef-itt akkin, tenna-yas ad d-tiniḍ ɣef acu i nejlan sebɛa watmaten-im. Ɣur-s kan ad taf ṣṣeḥ. Tɛedda teḥka-yas taluft. Tenna-yas ḍelq-iyi ayla m-d-ḥkuɣ. Tɛedda tḍelq-as. Teḥka-yas, tenna-yas d Stuta. Ruḥen. Tenna-yas nekk atmaten-iw ad nadiɣ fell-asen. Tenna-yas anga llan, tenna-yas fekla. Ay d-arun. Semmeḥ-iyi xalti Malika, tagi d tamacahut n uɛeqqa yessawalen, ya? Ruḥ, ḥemmleɣ. Kra imaren, win-as-d akka, aɛeqqa yessawalen-agi, win-as-d aɛawdiw, win-as-d akk deg waklan, ɛedda rekbent, rekbent, ruḥent. Tteddun, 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 armi wwḍent ar yiwet n tala akkagi, ḥebsent din, nnant-as ad nsew aman. Rsent swant, aɛeqqa-nni teǧǧa-t, teǧǧa-t di tala-nni, tettu-t. Tteddun, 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 ad tessawal aɛeqqa yessawalen, ad s-d-yettarra awal sdeffir. S-yeqqar, ruḥ, ruḥ, ur ttagad ara. Nni-as ddu. Ad tessiwel kan, teddu, ad teddu, ad tuɣal ad tessawal aɛeqqa yessawalen. Ad s-d-yettarra awal. S-yeqqar, ruḥ, ddu, ar zdat. Teddu, teddu, mi tuɛa yiwen wabbu. Tuɛa abbu, yiwen uxxam yeffeɣ-d. Yeffeɣ-d, tɛedda truḥ ar din, truḥ direct ar din, tekcem. D tergel-nni, ak deg waklan-nni, teffer akken sdeffir lluḥ, teffer daɣen sdeffir lluḥ, axxam yeɛmer. Axxam ufan-t yettwazdeɣ, ulac-iten kan. Tɛedda teffer sdeffir lluḥ, zdaxel n taḍuṭ, teffer-d akk zdaxel n taḍuṭ. Armi atnaya, atnaya i sebɛa yid-sen, yerni sɛan ileɣman, kessen ileɣman. Atnaya di sebɛa yid-sen, ad tteddun, ad tteddun, ad tteddun. Tɛedda tenṭeg-d taklit n waklan-nni. Ɛeslama ay atma, ɛeslama ay atma, tessudun akk tin asetḥa. Tuɣal deffir. Ad ttlawan, ad ttlawan, msakit ad ttlawan. Tuɣal tɛedda ssufɣen-tt, ssufɣen-tt, ssufɣen-tt ar berra, teksi ileɣman, teqqim akkagi mebɛid, hni ad ksen. Ad ksen, ad tettɣenni. Ad s-teqqar ileɣman n baba d yemma. Rut, rut ay ileɣman n baba d yemma. Taḥerrit tuɣal i wexxam, taklit tuɣal i wexxam, taḥerrit tuɣal i lexla. Ad tettɛeggiḍ kan akken, ad tettɛeggiḍ kan akken, ad tettɛeggiḍ kan akken. Ileɣman n baba d yemma, ma nekk aql-i ttruɣ. Akka. Rut, rut ay ileɣman n baba d yemma. Sebɛa ileɣman a xalti, semmeḥ-iyi, sebɛa, yiwen d aɛeẓẓug. Yiwen d aɛeẓẓug. Yiwen d aɛeẓẓug. Igan isellen akken ṣṣut-nni ḍeɛfen. Aɛeẓẓug-nni yettḥi. Imi d aɛeẓẓug. Kemmel. A yelli, yuɣal win d aɛeẓẓug, ur isell ara, isett kan iṣeḥḥa. Iṣeḥḥa yuɣal annect-ilat, wiyaḍ ḍeɛfen akk. Yeɛni wehmen warrac, amek akka ileɣman-agi ḍeɛfen akk, wagi iṣeḥḥa, d aɛeẓẓug, wagi iṣeḥḥa, wagi deg ḍeɛfen. Tenna ayɣer? Iɛedda yedduri-yas gma-s d amecṭuḥ. Yedduri-yas, yesla-yas d acu d-qqaren. Amecṭuḥ-an yeqqar-as, yeffer-as. Yeffer. Ini-as akka d wakka, akka d wakka. Ini-as ruḥ ad ẓriɣ amek i sen-txedmeḍ. Ini-as mi d-teggiḍ, semlil-iten-id ar lqaɛa, tagi. Ini-as awi-as-d lḥenni. Awi-as-d lḥenni. Ini-as rwi-t. Ini-as nṭeq-d, ini-as kksemt timḥermin tura, ad tewtemt lḥenni. Kksemt timḥermin, ad tewtemt lḥenni. Tɛedda taklit n waklan-nni tejbed-itt, dqiqa tejbed-itt. Ini-as bɛid ccer, ini-as ma kkseɣ timḥermin zdat sebɛa watman. Iruḥ-as-d yiwen zfir, yejbed-as-tt. Yejbed-as acebbub-is leḥrir. Ini-as acebbub lɛali, ini-as tili d weltma-twen. Ini-as ma d tiẓgi, ini-as tili d tteryel. Ɛedda tin rran-tt i lexla, tin rran-tt-id i wexxam. Ad tettnawal, tin ad tkess, tin ad tkess. Tesɛa tteryel d taǧaret-is. Tesɛa tteryel d taǧaret-is. Nina ad ksen, ad ksen, mi tt-id-hedden akk s ukwaḥel, sebɛa watman, ad jbun akk, ad kksen akk lxuf, ad qḍun akk, ad bellɛen. Ass-nni ad tili tteryel, tuɛa-tt-id. Tusa-d ɣur-s, tenna-as, nnaɣ a yelli, ldi-yi tawwurt. Ala, d nettat i iruḥen. Nettat i iruḥen. Semḥut-iyi. Truḥ ɣur-s, tenna-yas, ad yi-tefkeḍ zzalamit, ad ceɛleɣ times. Tenna-yas, a yemma, a weltma, nesɛa amcic nnig lkanun. Ini-as, mi tceɛleḍ times, ma yessensa, ulac wacu tceɛleḍ. Tɛedda truḥ tecɛel lɛafya-nni, ɛedda ibecc-as-tt, tensa. Tensa lɛafya-nni, tensa tewhem. Tewhem imi amek ara texdem i lɛafya-nni. Yessensa-tt umcic. Yessensa-tt, tewhem imi amek ara texdem, truḥ ar tteryel-nni. Sawal. Efk-iyi-d irrij. Tessawal tenna-yas, i d-tefkeḍ irij. Ay d-tefkeḍ ad ceɛleɣ lɛafya, i d-tefkeḍ irij. Yah a yelli. Ɛeslama-m, arwaḥ, lɛeslama-m a yelli, lɛeslama-m a yelli. Tetteddu tisegnatin di tɣerɣert akken ad s-ntunt dagi deg iḍarren-is ad tejreḥ. Lmuhim teqcict amek ad texdem. Ɛda tefka-yas cwiṭ n yirij. Tefka-yas cwiṭ n yirij, trewwel-d, tetbeɛ-itt-id. Tetbeɛ-itt-id, tmeččeḥ-d iḍarren-is, idammen-nni, tmeččeḥ akk idammen-nni, terwel kan, terra-d tawwurt. Terra-d tawwurt, tecɛel lɛafya-nni. Ata-yi watmaten-is, tɛedda tɛawed-asen. Almi d-usan, tɛawed-asen. Tenna-yas akka d wakka. Zik-nni ttergel d taǧaret-nneɣ. Tenna-yas d taǧaret-nneɣ, ur ma teffɣeḍ, i m-txeddem. Almi d ass-n, xedmen-as aserfuf zdat tewwurt. Xedmen-as aserfuf, wwin-as agertil, mi yessiwel-as ad d-tas, nekkni ad neffer. Ceɛlen-as lɛafya dinna s wadda-nni, sersen irij, sersen. Sawalen-as yemma, a yemma Jida, a yemma Jida, ffeɣ-d. Arwaḥ a yelli, arwaḥ a yelli. Tenna-yas arwaḥ kemm, ass-agi ḥlaǧeɣ-kem. Tenna-yas ḥlaǧeɣ-kem, aql-i qqimeɣ weḥd-i. Tenna-yas a yelli ugadeɣ atmaten-im. Tenna-yas ala, tenna-yas ulac atmaten-im. Tenna-yas d kemm, ḥlaǧeɣ-kem ass-agi ad d-taseḍ. Aql-iyi-n a yelli, aql-iyi. Attaya, attaya tekcem-d kan di tewwurt. Sufɣen-as leɛqel. Nesqim din. Ɛedda asent-tɛennas. Asent-tɛennas, terɣa. Arrac amek ara xedmen? Almi sentɛen, ɛedda taqcict-nni tferḍ-d, tferḍ akk iɣiɣden-nni. Ɛedda tferḍ-iten, nihni ffɣen ruḥen. Nihni ffɣen ruḥen. Teddem iɣiɣden-nni, tḍegger-iten nnig wexxam. Tḍegger-iten sufell n wexxam, zik axxam d adlis akked, ɛedda teddem akk nihni iɣiɣden-nni, tḍegger-iten sufell n wexxam. Ɛedda yeffeɣ-d akk mejjir din. Yeffeɣ-d mejjir, mejjir amxalef. Mejjir n tteryel. Nni-as a tarwa, ilaq tura ad nruḥ, ilaq ad nejmeɛ, u tura s ixxamen-nneɣ. Ilaq ad usiɣ-d akk nejmeɛ, ilaq ad nruḥ. Tɛedda mejjir-nni, truḥ tekkes-it-id, texdem-it d tameqfult. Ad texdem-it d tameqfult, armi d-usan watmaten-is, ɛedda ččan-t. Win umi tefka ad t-yečč, ad iferfer ad iruḥ. Win umi tefka ad t-yečč, ad iferfer ad iruḥ. Armi d-yegra yiwen, ini-as a weltma. Ini-as nekkini ad kemmleɣ amek akken xedmen watmaten-iw ad xedmeɣ. Nemɛaɛad akka ara nettdukul. Ini-as učči ad t-ččeɣ, lumeɛna aḥrec, qqim deg uxxam, mi aɣ-tuɛiḍ nettezzi-d i uxxam, ḍeggreɣ-n irden. Ḍeggreɣ-n irden ad nuɣal akk. Ɛedda tkemmel-as i win yečča iruḥ. Tura meskint teqcict ad teqqim i lweḥc. Ad teqqim i lweḥc, as-tagi amar-nni acḥal i teqqim, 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 almi d ass-n hennaya. Acḥal i teqqim hennaya, imar ad tezzin i wexxam-nni. Am ifulka kan ad tezzin kan, am ifulka, am ifulka, am ifulka. Tḍeggir-asen irden. Tḍeggir-asen irden, nihni ttrusun. Uɣalen akk d irgazen. Uɣalen akk d irgazen. Ad d-mlalen lemkaḥel-nsen. Nnan-as a weltma, hna tura nruḥ. Ɛedda tezwar-iten s iɛawdiwen-nsen. Iwin weltma-tsen ruḥen. Iwin weltma-tsen ruḥen. Daxel seg uxxam-nni. Asmi yiwḍen ufan yemma-s, ufan ferḥen. Wehmen ansi d-kkan. Ferḥen merra, xedmen tameɣra ay di sebɛa, sebɛa lyali, di tmeɣriwin. Tameɣra tamxaleft, tejwej-asen akk i warraw-is. Yelli-s-nni tefreḥ, ad tejwej akk i watmaten-is. Ad tefreḥ a yelli, iɣriben uɣalen-d akk s ixxamen, imawlan ferḥen. Tamacahut-iw lwad lwad, mliɣ-tt-id i warrac lejwad. Ma d nekkni aɣ-yeɛfu Rebbi. Nekkni aɣ-yeɛfu Rebbi. Ma d uccen ad ten-yeqḍa Rebbi. Uccen ad t-yeqḍa Rebbi. Cciṭan ad yexzu Rebbi. Cciṭan ad yexzu Rebbi. Ma nɛal a tarwa semḥut-aɣ. Timɣarin. Ad kent-yeɛfu Rebbi, nniɣ tiɣimit akka, ḥemmleɣ tiɣimit akka ar tmucuha. Tḥuẓeḍ-iyi, tura anga d-nniɣ akkenni, ttuɣaḍeɣ ur sɛiɣ ara taqcict. Atan. Tura taqcict-nni acḥal i d-iwin lmenfiɛa i yemma-s. Acḥal i d-iwin, yah. Tuɣal terra-d atmaten. Terra-d aṭas, terra-d atmaten. Tewwet armi ten-id-terra. Tewwet armi ten-id-terra s axxam. Twalaḍ. Tewwet armi d-uɣalen s axxam. Taqcict tḥuddu. Tecbeḥ teqcict tezha. Yesɛa uqcic lmenfiɛa, tesɛa teqcict lmenfiɛa. Nuda fell-asen. Mi d-uɣalen. Lameɛna ur nesɛi ara, ur nesɛi ara taqcict d ameɣbun, meɛna llan wiyaḍ daɣen ur sɛin ara yakk, ula d nutni yella Rebbi. Yella Rebbi. Ur nesɛi ara akk, yella Rebbi. Yella Rebbi. Taqcict telha. Yella Rebbi. Win yesɛan, ad asen-d-ifk Ṛebbi merra, i win ur nesɛi. Wigad ur yesɛin ara daɣen ur tengir ara ddunit, ay tura. Wigad ur nesɛi ara msakit, yella Ṛebbi. Akka d tidet, yella Ṛebbi. Ṛebbi yakk ad uɣaleɣ timendeffirt, ad yi-tsemḥem, nesɛa Ṛebbi d aɛessas. Anga ulac akka yelli-agi, akken ur sɛin ara medden, ur sɛiɣ ara taqcict, ur sɛiɣ ara akken i ken-jerrben medden. D Ṛebbi yakk i d amcafeɛ-nneɣ. Yif-iten, akka d tidet. D tidet. Yal nesɛa lmenfaɛ. Akka. Ctula Merzuq, ad kent-yeḥrez Ṛebbi, ncallah, ṣaḥit a Ctula, Mekkak Caddi, ad kent-yeḥrez Ṛebbi, ncallah, yes-kent i nettzuxxu, ṣaḥit a Mekka, aḥuddu aḥunnu fell-am, azul i yemma-m d aḥmayan. Ṣaliḥa Afalay, bon, Neǧma Ɛesker, ad kent-yeɛfu Ṛebbi, a Nadya, tuɣaleḍ-iyi d la drogue, kemmini akked tlawin-agi lɛali. Ula nekkni nennum-ikem tura, Neǧmi, ilaq ad d-tkeččmeḍ kul ass. Ad kent-iḥrez Ṛebbi ula d kennemti. Ncallah. Ula d kunwi irkulli. Werdiya Zeɛmum, tilawin lɛali, ṣaḥit, cwiya les j'aime, lxawa. Twalaḍ a Ctula, ad ttnezzihen ad tteffɣen, xedmet-aɣ-d les j'aime, akken ad d-nettuɣal ad yali live. Neɣ ad tnezhem kan tarewla. Ad kent-yeɛfu Ṛebbi ɣef tmucuha-agi, Werdiya Zeɛmum, ṣaḥit. Ṣaliḥa Afalay, la prochaine fois, si vous pouvez nous donner lemtul, merci d'avance. Ncallah, Ṣaliḥa. Mazal ad nuɣal ar lemtul, mazal ad nuɣal ar temseɛraq, ma yebɣa uḥnin, ncallah. Neǧma Ɛesker, ad teqqar 100%, Zahra Tsawsen, yeɛṭi-kent ṣṣeḥḥa. Aṭas, teɣzi lɛumur-nkent, ṣaḥit a Zahra Tsawsen, ccfa i wetma-m, ncallah, ad ɣ-d-tawiḍ lexbar lɛali. Samya, Samya, amack-itt, tellement tefka-yas ṛṛuḥ i tmacahut-agi, kecmeɣ deg l'histoire, ḥusseɣ iman-iw, bon, yuli, ḥusseɣ iman-iw lliɣ parmi les personnages. Twalaḍ, a Samya? D tidet, mi ara d-yeḥku akka yiwen seg wul, ayɣer ḥemmleɣ timucuha, ḥemmleɣ-tent ar temɣarin neɣ imɣaren. Ttakem-asent ṛṛuḥ, mačči am ilmeẓyen. Ḥkiɣ-d yakan tamacahut-agi n tfunast igujilen, ur yi-teɛǧib ara ma akken tt-id-ḥkiḍ ass-agi a xalti Lwiza. Tagi daɣen aɛeqqa yessawalen daɣen ack-itt, asmi d-ḥkiḍ daɣen a xalti Faḍma tamacahut-nni. Tamacahut ḥemmleɣ ad sleɣ ar yemɣaren, ḥemmleɣ timucuha ar yemɣaren. Anwa nniḍen i d-ikecmen? Wiza Ayt Ceɛlal, xalti Malika, d tamxaleft, am yeɛfu Ṛebbi, yeɛfu lwaldin. Ncallah, ad yeɛfu Ṛebbi lwaldin-im ula d kečč. Ḥefḍent awal-agi d amxalef. D tamxaleft. Ferruǧa Belɛid, pardon. Ini-as i xalti Faḍma, ur ttlumu ara Ṛebbi ɣef teqcict-nni i yeẓran leṣlaḥ d imi ur m-d-yefki ara. D tidet a Ferruǧa, d tidet. Ṛebbi yili yid-kent, ad yili yid-neɣ. Nekkenti yes-kent, kunemti yes-nteɣ, ad nɛic akka, ad sɛun warraw-im, ad sɛun yelli-m. Ncallah. Atan yesɛa-d mmi n taqcict. Ass-agi ɛyiɣ cwiṭaḥ, ur zmireɣ ara ad d-kkreɣ. Mazal ussan ar zdat, ncallah, maɛlic. Ad nuɣal di tedwilt lɛali deg yiḍ. Deg yiḍ i tḥemmel xalti Faḍma, atan ula d wigi deg yiḍ i ḥemmlen. Ad nsew aman, nurẓam, ad nsew cwiṭ n waman, ad nserreḥ. Ncallah. Ad nexdem tidwilin lɛali, ncallah, ad tferḥemt, ad nefreḥ. Yes-wen i nella, kunemti daɣ ad tilimt yes-neɣ, ad nettemyaɛun. Ncallah. Lwaldin ɛzizit deg umḍiq n tyemmat, tin ur nesɛi ara yemma-s. Ɛni hala? Tin ur nesɛi ara yemma-s deg umḍiq n tyemmat, tin ur nesɛi ara weltma-s deg umḍiq n weltma-s, akka yakk. Akka yakk. Win ur nesɛi ara ad d-yefk Ṛebbi, win yesɛan ad t-ikemmel Ṛebbi. Ad Ṛebbi yeǧǧ-aɣ d Remḍan. Win ur nesɛi ara akk yella Ṛebbi. Akka d tidet. Atyana Bijaya, azul fell-awen, ɛeslama. Atyana seg Bgayet. Malika n xali Sliman, s teɣzi leɛmur-nkent a xwalti. Ṣaḥit, Samiḥa Drisi, tirga lɛali, Allah ibarek. Anɛam. Bon, Zahra. Malika, ṣaḥa lɛid-im, a yelli, ṣaḥa lɛid-im. Zahra Tsawsan, ncallah ad teḥlu weltma, ad ḥlun akk imuḍan, ncallah, ncallah, Zahra Tsawsan. Yefka Ṛebbi ccfa, ncallah. Ncallah. Semḥet-iyi ugad ur d-ɣriɣ ara les commentaires. Bon, zmireɣ ara ad uɣaleɣ akk d asawen, semḥet-iyi. Maɛlic, tiɣimit yid-wen am tammant. Ṣaliḥa Afalay, bon après-midi à toutes, bon rêve, ṣaḥit. Am teqqar tirga lɛali. Tirga lɛali. Ur nettɛeṭṭil ara fell-awen aṭas, ad wen-fkeɣ ttiɛad azekka, ncallah, deg yiḍ, ma yebɣa uḥnin. Ɛerq-iyi seg tirga. Ɛekmuc Remḍan, aḥuddu aḥunnu fell-akent, ṣaḥit. Ncallah, amin. Atyana Bijaya, Ɛekmuc, nwen cukka. Remḍan. Farida n Ayt Ceɛlal, nekkini ur sɛiɣ ara aṭas les, d acu, les proverbes. Ok, Farida, nekkni nesɛa dagi, wen-d-nawi aṭas, ncallah. Nutni Max, ula d nekk ur sɛiɣ ara taqcict a xalti, lumeɛna kif kif dderya iṣelḥen kan d aya xalti. D tidet, Nutni Max, ncallah. Uqbel ad nemfaraq, ad fkeɣ awal i xalti Faḍma, d acu ara d-tiniḍ? Acu ara d-iniɣ, ad sen-ǧǧeɣ akk lehna, ṣṣeḥḥa, i kra ɣ-d-yettwalin. Iga Ṛebbi lɛid-agi d amerbuḥ. A ɣ-yessefreḥ, ur ɣ-yesraw ara. Ncallah. Remḍan-agi yekfa, ya Ṛebbi yeǧǧa-d lbaraka-is. D aggur n ccehr Remḍan lɛali. yesɛa lmakla lɛali, nezha, neffeɣ, nečča, neswa, ad nxalef. Ama ttafeɣ d Remḍan kullec, lameɛna llan igad ur yezmiren ara d tidet akka. Tura Rebbi yeǧǧa-yaɣ-d lbaraka. Kunwi a tarwa iɣriben ad yekkes Rebbi lehlak-agi, ad uɣalen qrib ad d-asen, ncallah. Ad ḥlun imuḍinen, ad d-asen iɣriben. Ad nekkes akk lxiq seg wulawen, ad nemlil timlilit lɛali. Akka ar tufat, ma yebɣa Rebbi. Akka, xalti Lwiza, awal n taggara. Akka, awal n taggara, nettsalaɣ akk ɣef wigad i ɣ-d-isalen akka akk fell-aneɣ. Tanefkit s wawal ameqqran, ameqqran. Nettsal akk ɣef wigad i ɣ-yettilin. Ig Rebbi lɛid amerbuḥ, ncallah ad ɣ-d-yeǧǧ lehna, akk ad yesseḥlu Rebbi imuḍan. D aya i m-d-iniɣ, ig Rebbi, ncallah lɛid amerbuḥ. Ad yefk ddwa ḥellu i yimuḍan. Ncallah. Imuḍan i yenṭerren. Msakit, ad ten-yesseḥlu Rebbi, ad yefk Rebbi ṣṣeḥḥa akk i wigad yellan. Ncallah. Xalti Malika. Ad m-d-iniɣ lɛid aseɛdi. Ad ɣ-d-yefk akk lehna-nneɣ merra, aqbayli anga yella. Ad saleɣ ɣef wigad i d-isawalen akka. Ṣaḥa lɛid-nwen merra. D tawacult nniḍen, d tawacult nniḍen. Tawacult nniḍen i d-nerna. Yerna d tawacult lɛali. Wellah ar d tawacult lɛali. Tawacult lɛali. Nennum-iten. Ɛiwed-aɣ a tarwa. Nebɣa wa ɣ-d-ihedren, a ɣ-d-ibedren. Ad saleɣ ɣef yeɣriben anga llan, kul yiwen anida yella. Ad yekkes Rebbi lehlak-agi, ad d-asen ad ten-nẓer, ncedha-ten. Daya, ncallah. Daya. Ncallah. Rebbi kkes-it lɛali. Kkes Rebbi lehlak-agi di tmurt n berra, axaṭer. Ad saleɣ ɣef yessi anga llant. Anta dihin ṭwal, umeɛna ad saleɣ fell-asen. Ṭawes i wass-isellek Rebbi ɛla xir. Ncallah ya Rebbi. Ad saleɣ ɣef warraw-iw, Ḥasina, yiwwas kan tessawal-iyi-d, saleɣ fell-as. Yemma lɛali. Yemma lɛali, Yasin lɛali, Ḥakim-iw lɛali, akk lmumnin d lɛali-ten. Akka d tidet. Kunwi ɣ-d-yettwalin di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. I ccbaḥa n wawal aqbayli d temlilit n twaculin-nwen, qqimet d Tmaziɣt Musawi, ad d-neskeflet tiqdimin s teqdimin d tejdidin, ad nessiweḍ ad nxemmet, ad nerret idles-nneɣ ur iruḥ ara, mi ara d-qqaren iruḥ idles-nneɣ, idles-nneɣ yeggra-d, yeggra-d kan ad t-id-nessikfel, yeggra-d ad t-neḥrez i wakken ad necbu timura irkul medden. Ad ken-ǧǧeɣ di sser d liser, ma yella d acu i d-necceḍ, ssurfet-aɣ, ma yella nweqm-d, lḥemdullah. I temlilit n twaculin-nwen, nniɣ-awen-d, qqimet d Tmaziɣt Musawi, myal ass ad neɛreḍ ad d-nawi agerruj n tudrin n Leqbayel d Tmazɣa s umata. Ad ken-ǧǧeɣ di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa.